Ари амш аҽны адныҳәаларақәа рыдыркылоит ахалаҭ шкәакәа зшәу зегьы. Иара убас аибашьраан аџьамыӷәа цәгьа збаз, аџьабаа дуӡӡа зхызгаз, аиааира ааигәазтәыз, афронт аҿы иҟаз амедеҳәшьцәа. Иахьа абри аиԥылара иҳамоу лызкуп амедеҳәшьа. Аԥсуа шәҟәқәа ишьҭырхыз излаҳәо ала, иахьа аҳақьымцәа, амедицина аус азызуа ирымшуп. Абри амш иазаҳкит аибашьраан медеҳәшьас иҟаз. Уи лара, нас, лара лтәы лҳәозар акәхап, аха акызаҵәык сара исҭаху. Ан, хҩык ахшара змаз, лан дычмазаҩын, дбыргын, лхаҵа иҷаҷа акы амырххьан. Абарҭ зегьы дрыхәамԥшыкәар, ичмазаҩыз лыԥшәмагьы сара сҷаҷа акы амхуп ҳәа сышԥаангыло? Еибашьра дцеит, ларгьы лхәыҷқәа. Лҩызцәа рахь Украинаҟа аҳарплан иҭаҵаны Тебердантәи илышьҭит. Абарҭқәа зегьы рнаҩсаны медеҳәшьас дыҟан аибашьра зегьы. Уаҩы дыззыԥшӡамкәан излагаз аибашьрахь анацәа рыхшара рмышьҭызҭгьы, Аԥсны ахы иазақәиҭхомызт. Убас Лиана Џьынџьал-ԥҳа илуалԥшьан илыԥхьаӡеит аибашьра аԥхьатәи амшқәа инадыркны Кәачара медеҳәшьас аус аура. Был один очень страшный инцидент. Наши партизанские машины прошли два, три, и где-то четвёртая машина проехала, и поднялся сильный шум. Я сперва не поняла, что произошло. Прибежал парень, говорит: «Вы нам нужны». Я хватаю сумку, бегу с ним. Мы уже пешком, уже у нас нет никакой машины. Я спрашиваю, куда мы бежим? У нас на позиции произошёл ужасный случай. Я говорю: «Ну давайте бежим». Пробежали мы с ним, я не знаю, это, наверное, километр мы с ним бежали. Когда мы прибежали, лежал молодой человек, это Пимпия, житель Кочары, который вместе с нашими абхазскими парнями был на позиции, и произошёл трагический этот выстрел прямо в голову. Пришлось его собирать. Конечно, я, наверняка у меня тоже руки тряслись. Всё, но подойти никто не мог, мальчики боялись все. Мы прикрыли, и так его обработали и повезли домой. Ақалақь фырхаҵа Тҟәарчал иалиааз хҩык ахшара ран, ахьҭа амла гәырҩас иҟамҵакәа зуалԥшьа назыгӡаз, илгәалалыршәоит аибашьра ианалагаз амшазтәи ахҭысқәа. 14-е я была на дежурстве. На дежурстве в аэропорту, в центре. Там народ собрался, там начались какие-то движения. Я там в медпункте проверяющая, предполётный. Каждую минуту не могу выходить, что там говорят и что там происходит. Но вот здесь мальчики, которых проверяю, лётчики, говорят, что у вас война началась. Я говорю: «Нет, слушайте, откуда? Какая война?» «Война, говорит, у вас». Ну, тут я на дежурстве, дети одни дома, все втроём. Отец на работе тоже, тоже в аэропорту работает. Потом пришла моя заведующая и говорит: «Лиана, началась война. Тебе надо собираться, идти домой. Неизвестно здесь, говорит, чем это ещё дело кончится. Тут, говорит, грозят Когони, грозят, там ещё мальчики, которые абхазцы, работали». Зураб Ачба ихьӡ зху ацентр аҟны хышықәса ҵуеит имҩаԥыргоижьҭеи «Анысмҩа» захьӡу апроект. Уи зызку аибашьра аламҭалаз, аибашьраан, аибашьра ашьҭахь аџьабаа ӷәӷәа збаз, шамахамзар, телехәаԥшрала зыӡбахә рымҳәац роуп. Арахь ааԥхьара роуеит милаҭ еилыхрада иарбан динхаҵазаалакгьы изҵазкуа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Тамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.